jechali. Na wzgórzu coś bielało nieopodal. Pod dębem leżał kamień wyżłobiony jak misa. Nad nim drugi stał gruby i niezgrabny. Ręka niewprawna wyrzeźbiła na nim niby ludzką twarz straszliwą czapką okrytą u góry. Starszy wstrzymał się trochę, zobaczywszy znak u drogi, obejrzał niespokojnie dokoła i mijając go splunął nań z pogardą. W tej chwili świst się dał słyszeć dziwny z krzaków i drzewce ze strzały utkwiło na piersi w grubej sukmanie starszego. Ledwie poczuwszy pocisk, nie wiedząc jeszcze, czy do broni ma się brać, czy do ucieczki, obracał głowę, gdy chłopak krzyknął. Druga strzała utkwiła mu w nodze. A z lasu dał się słyszeć śmiech. Śmiech dziki jakiś, straszny, niby wycie zwierzęce, niby okrzyk człowieka. Zachichotało, rozległo się, zamilkło. Sroka siedziała na kamieniu, na czapce i podniósłszy skrzydła, krzyczała śmiechowi wtórując, a miotała się, jakby i ona groziła. Konie głosami tymi podżegnięte przyspieszyły kroku, ale nieprzyjaciela już ani widać, ani słychać nie było. Cisza panowała nad lasami, drzewa tylko uroczyście szumiały. Podróżni wciąż biegli brzegiem, to szybciej, to wolniej. Dwa razy konie poili zmęczone i jechali dalej bez spoczynku, a słońce też podnosiło się coraz wyżej, grzało coraz mocniej. Choć w lesie świeżo było i chłodno, od łąk i piasków zalatywał oddech gorący. Nie zmieniła się okolica. Bór ciągle szumiał nad rzeką. Gdzieniegdzie w piasku między pagórkami świeciło jeziorko. Szerzej rozlewały się wody, to ściskały wśród parowu.